En hızlı öksürük kesici, öksürüğün nedenini anlayıp onun temelinde var olan hastalığa mümkün olduğu kadar hızlı yaklaşımdır. O hastalık ne olduğu anlaşıldıktan sonra vereceğiniz ilaç bıçak gibi öksürüğü kesebilir. Ama hastalığı bilmeden sadece öksürüğü durdurmaya çalışırsanız ve onun için verdiğiniz ilaçlarla sesini kesmeye çalışırsanız aksine hastalığın sesi kesilmiş gibi olacaktır ama içten içe hastalık büyüyüp karşınıza çok daha büyük problemlerle gelecektir. Onun için kısa yoldan çocuğunuzun neden öksürdüğünü anlayıp onun tedavisini yapmak en hızlı öksürük kesicidir. Örneğin çocuğun astımı varsa veya alerjisi varsa, kuru öksürük nöbetleri varsa, sık sık doktoru yetiştiriyorsanız, nefes darlığı nöbetleri olup acillerde size buhar hava tedavisi veriliyorsa bu çocuğun mutlaka kontrol edici ilaç tedavisine ihtiyacı vardır. Ve bunu ne kadar erken başlarsanız ve bir daha atak geçirmesini engellerseniz o kadar çabuk öksürüğü kesebilirsiniz. Onun dışında bir nezle grip olmuş çocuk, geniz akıntısı var, öksürüğün nedeni sinüzit veya arkadan nefes borusundan genzine akan bir salgı nedeniyle öksürüğü varsa bu salgıların akıntısını kesen çeşitli şuruplar öksürüğünüzün kesilmesine neden olacaktır. Ama bu şekilde bir enfeksiyon var, o enfeksiyonu üst solunum yolu enfeksiyonunun tedavisi de bir taraftan yapılıyor ise onun yanı sıra bu şurupları vermek doğru olur. Ama onlar yokken sadece öksürük şurubu veya öksürüğün sesini kesici ilaçlar vermek doğru değildir. Öksürük bir vücudun imdat sinyalidir. Onu duyunuz, ne demek istediğini anlayınız ve ona göre davranınız. Sadece öksürüğün sesini kesmek, ses telefonunu sessize almak gibidir. Ama telefonunuz çalmaya devam edecektir. Hastalıklarda bizim en korktuğumuz şey nedenin anlaşılmadan öksürüğün sesinin kesilmesidir. Onun için hızlı bir öksürük kesici dediğimiz şey hekimler olarak bizlerin öksürüğün nedenini anladığımız ve ona yönelik tedaviyi en hızlı şekilde verebildiğimiz şekildir. Yoksa öksürüğün sesini kesecek yöntemler aslında size hızlı gelse bile çözümü sağlayacak yöntemler değildir.